Sí, así mismo. Del año pasado estamos con todas las restricciones en todos lados. Pocas competencias para prepararnos y venir, pero dentro de todo hicimos lo que pudimos. Entrenábamos en casa, en el parque, en la pista y dimos todo. ¿En guaraní podría despedirse? Ay, justo ahora tengo la cabeza bloqueada. Pero bueno, un saludo a todos. No, pero en guaraní, dígalo en guaraní. No, que tengo la cabeza bloqueada. Estoy cansada. ¿Pero habla guaraní y español usted? Entiendo, sí entiendo. O sea, vamos a hablar guaraní. No, no mucho. Voy a responder en castellano, hasta ahí. Ah, ya, ya. Pero dos palabras, adiós en guaraní. Ah, no, no me sale nada. No, tranquila, viva Paraguay. Adiós. Viva Paraguay, perfecto. Nde aýka katu nde viuda consejo. Nane'ẽi ave ne comisario rembieko. Che guaraníme mba'e nde rekuaamo'ãi alguna cosa. Falta ja'uka nde sandia tope tere hi'ái nde chivíti 15 días umía. Jahecha ndojeíva nde digo ñemotĩ ejapo rehe mundial jeýma. Ndaha'éi la eho egana la copa ni mba'eve sino ñemotĩme ñemotĩme mundial jeýma ore renohẽ guýpe. Mba'éicha umi otro paisanogua jepe ohenduse la guarani la nde eremo'ãima mbovymi cosa ikatu eréguia. Rohayhu Paraguái jepe ore kirirĩ upe jehóma la oime la ndekatúi ere mba'evéguia. Qué bárbaro, primero ikatu ere chégui yma che sa'yju gua'e ha'u heta mandi'o che yry cocido, o sea tu che vatayve ruguasu ajenokuéi, moõ kume otendéta, o sea tu che ayve kumanda kókai. Oime mba'e'íne mote'ỹrã chugui. Rubia ha policía ymbajagua he'i oĩvo, nde ejasia oĩ ni michĩmi. Mbeju laoso oje'e nde aja, nde pesada.